Adam Mickiewicz, Śmierć Pułkownika. W głuchej puszczy, przed chatką leśnika, rota strzelców stanęła zielona, a u wrót stoi straż pułkownika. Tam w izdepce pułkownik ich kona. Z wiosek zbiegły się tłumy wieśniacze. Wódz to był wielkiej mocy i sławy, kiedy po nim lud prosty tak płacze i o zdrowie tak pyta ciekawy. Kazał konia pułkownik kulbaczyć, konia w każdej sławnego potrzebie. Chce go jeszcze przed śmiercią obaczyć. Kazał przywieść do izby, do siebie. Kazał przynieść swój mundur Strzelecki, swój kordelas i pas, i ładunki. Stary żołnierz, on chce jak Czarnecki, umierając swe żegnać rynsztunki. A gdy konia już z izby wywiedli, potem do niej wszedł ksiądz z Panem Bogiem i żołnierze od żalu pobledli, a lud modlił się, klęcząc przed progiem. Nawet starzy kościuszki żołnierze tyle krwi swej i cudzej wylali, łzy nie jednej, a teraz płakali i mówili z księżami, pacierze. Z rannym świtem dzwoniono w kaplicy. Już przed chatą nie było żołnierza, bo już Moskal był w tej okolicy. Przyszedł lud, widzieć zwłoki rycerza. Na pastuszym tapczanie on leży, w ręku krzyż, w głowach siodło i burka, a u boku kordelas, dwururka. Lecz ten wódz choć w żołnierskiej odzieży, Jakie piękne dziewicze malica, Jaką pierś, ach, to była dziewica, to Litwinka, dziewica, bohater, Wódz powstańców, Emilia Plater.